Tikulandireni nonse amene mukutitsatira konse kumwe muli kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Programu ya Tchutchutchu imene lino tikhale tikucheza ndi mlangizi wa president pa nkhani zokhudza chipembedzo. Dzina langa ndine Samukalimira ndipotu mwendo wanga ndi mbusa Brian Kamwendo. Kodi ndizoona kunena kuti abusawa adatenga chipani kulera choko chipembedzo? Programu ya lero mukhale pompo chifukwa akhala ukamba Tchutchutchu weniweni wa nkhani zonse zokhudza zimenezi. Mukhale pompo. Abusa, takulandirani programu ya lero. Tathokoza kwambiri. Zachitika kunena kuti mtsogoleri wa dziko wakusankhani kukhala mlangizi wake pa nkhani za chipembedzo. Atangokuwuzani munachitangira bwanji? Mtsogoleri idali nkhani yovuta kwambiri. Ena akhoza kuganiza kuti idali nkhani imene ndangoyilandira ndi chimwemwe ndiona ngati kuti ayi muchichewa cha uzimu masiku ano tikuboleza. Koma breakthrough. Breakthrough. Koma chilungamo chake nchakuti ndidayilandira ndi mantha kunthunthumira komanso kudzidzimuka kwambiri. Akuimbirani foni kuti iyayi ndinu mtsogoleri amene ndinu mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo. Simudachita jenkha? Jenkha adalipo. Ndipo ndikutsimikizireni kuti zidatengera akuluakulu ena amene mwanthu wonse amene amatifunira zabwino. Panali anthu awiri amene mkulankhula kwawo kudandipangitsa kuti ndikhazikike mtima pasi. Chifukwa nthawi imeneyo nkuti ngakhale mtima wanga ndinakhala ngati ndanthunthumira nkutha kuziona kunena kuti zinthu sizili bwino. Koma no akuluakulu amene atandiimbira foni kuti chonde tikudziwa kuti nyengo ngati zimene zikachitika munthu sukhala chimodzimodzi komabe khazikikani thuzitsani mtima pasi kufikira pameneno zinthu zikhazikike. Pamenepo zidaoneka kungati tsopano moyo wangawu wayamba kukhazikikako m'malo mwake pang'ono. Koma ndiwo zimene mukuyankhula zikutsutsana ndi zimene anthu kunja akuganiza chifukwa anthu amene kuti iyayi ankadziwa abusa Kamwendo ankadziwa kuti akagwira ntchito ku State House. Zimenezo sizoona. Chimene ndikozonena kuti zimenezo sizoona nchonena kuti Malawi muno mulatumika a Mulungu ambiri kumbali ya Chisilamu, ya Chikhristu komanso mipingo yosiyanasiyana. Mwena kuzindikira mtsogoleri na kuti Malawi munomo akuluakulu amene timatsogolera chipembedzo mbali ya abusa, mashehe ndi ena timapitirira 2 million. Tsono kuti ukhozoganiza kunena kuti aitse kuti nalili lonse chinkomera mtsogoleri wa dziko lino utenga ine wachita kupambana chotani. Ndiye ndikhozonena pano kuti ayi ndithu ine ndimadzitumikirira kumene ndimatumikirako mosayembekezera kuti chikhozo kwakomera president ndichitira ulemu waukulu umene adandichitirawo. Ena amanena kuti iyayi tidawaona Kamwendo nthawi imene a president adali mwambo uja wa breakfast ngati kuti mmatsogolera kumene kuja. Ena kuti iyayi ndiwadi kuti imeneyi alandira wadi yawo apatsa udindo umene. Chithokozo. Mwasekereratu nchoncho? Ezona ali ndachiona kuti koma nchochititsa chidwi. Ngati kunali chinthu chimodzi chimene chidandipangitsa kuti ndisaganizeko kuti mtsogoleri wa dziko lino akhoza kundisankha pa udindo umenewo ndi ntchito imene dagwirika kumene kuja. Kwa inuyo ngati mtolankhani ngati mudayilondola bwinobwino ulali kumene dalalikira kumene kujako nakunena zoona ndi umene unandipangitsa kuti nanenso ndidzidzimuke makamaka pa mtundu wa mtsogoleri umene a president athu a dziko lino achakwera ali. Chifukwa tikatengera monga mmene timadziwira ndale kwina pena mmene lidaliri tsiku limene lija pamaso pa president komanso mtsogoleri vice president sindayembekezere kuti akhoza kundisankha. In fact kukadakhala kunena kuti tidafuna tigwiritse ntchito kuti zina zimene zikhoza kumpangitsa munthu kuti amuloze wina chimene chijajo chikhala chimodzi chikadakhala chimodzi chondithandizira kuti andithethe mokwanira. Ndiye ntchito mwayamba bwanji? Ntchito tayiyamba ndipo tiyamika Ambuye kuti tikadaphunzira momwe jayendera mwana kubantha choncho pang'ono komabe tiyamike kwambiri kuti iwo amene amayang'anira ntchito za ku State House Director General Bwana Prince Kaponda Mgaga komanso ngakhale ma advisors ena atithandizira kwambiri kuti tidzikhazikika komanso timu yonse ya ku State House komanso ngakhala akuluakulu ena amene ali okhudzidwa ndi kuti ntchito yathu ikhoza kuyenda bwanji koma ali kukhala thandizo lalikulu kwambiri. Moti pakuoneka kuti pali tsogolo limutumikira? Tsogolo lilipo chifukwa ngakhala akuluakulu achipembedzo Malawi muno
atilandira bwino kwambiri kotero kuti chimenechi ndi china chimene chatilimbikitsanso koposa. Tisanapite kumene koko kwa mmene anthu akulandirirani kunjaku, ntchito yanu kwenikweni ndi yotani? Zoonadi, tikamakamba nkhani yokhudzana ndi mlangizi wa president pa nkhani ya chipembedzo, gawo loyamba tinayenera kumvetsetsa kunena kuti limakhudza ngati iweyo ndi amene uli ngati mbusa woyambirira ku State House ndi miyambo ina iliyonse ya boma. Mwanjira ina zotanthauza zonena kuti ngati a president kapena ku State House kuli zochitika kapena mdziko muno muli zochitika, ngati akuluakulu akambirana za miyambo yokhudzana ndi chipembedzo, tiyerekeze kuchokera ku office ya president, SPC komanso office ya public events, ngati uli mbusa woyambirira amene ayenera kumkumbukira kunena kuti ndikakhalapo sangachite kuganizira nena kuti kodi timapempha mbusa odzipereka kuti apemphera fa imene ndi office yanga. Mwanjira ina ndikhoza noti ndine chaplain ku State House komanso chaplain wa president, komanso mbali nake makutu a president kuchokera kumbali yokhudzana ndi atsogoleri a chipembedzo, komanso ndine kamwalawo pamaso pa mtsogoleri wa dziko lino kumbali yokhudzana ndi chiyembekezo chawo mmene mpingo uyenera kugwirira ntchito kadi yerekeze mizikiti yathu yenera kugwirira ntchito ndi zipembedzo zina zoteronso. Ndi gawo limene ndi gawo loyamba. Komano gawo lachiwiri ndikuonetsetsa kunena kuti kudzera ku office ya president ndi nduna komanso mabungwe ena okhazikika tikulumikizana ndi mabungwe akuluakulu ma mother bodies m'Malawi muno amene amayang'anira nkhani za chipembedzo kuti tigwirane manja poona kuti kodi tikati mpingo, tikati mosque, kuti tikanena kuti awa ndovomerezeka kuti akhoza kuti kutchedwa chipembedzo m'Malawi muno, alidi ndi zowayenereza monga mmene kuyenera kukhalira zina mwa zinthu ngati zimenezozo. Ndithudi mmene mmasankhira kukhala udindo umenewo, mudakhalapo pasi nda a president kunena kuti ayi mudzitere ndafunsa dala chifukwa kuti ngati muli kamwa la State House pa nkhani za chipembedzo ndiye kuti udindo umene ndi waukulu kwambiri, andi kunja kuli anthu ambiri amene azitsatira zimene muyenera kuchita komanso kupeza thandizo loko kwa inu. Pali kulumikizana bwino ndi a president pa ntchito yanu? Ineyo choyamba chimene ndiyenera kuyamikira kwambiri pamaso pa Mulungu ndi anthu amene ali kutionera komanso kutimvera ndichonena kuti mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi mtsogoleri amene ngofikirika komanso sangosankha wanthu ncholinga chotangoonetsa kunja kuti ayenda sankha auje pamene alibe nawo chochita. Zimenezo ndi chimodzi mwa zinthu zimene a president athu sangachite. Kotero kuti nditsimikizire pano noti ngati kuli chinthu chimodzi chimene even ineyo ndikakhala kumatsazika ku nyumba kuti ayi amayi ndapita ku ntchito, zikumamveka ndithu kuti ayi ndapitadi ku ntchito, ndipo kuchoka ku ntchito umene ndamatumikira kumbuyoku fikira tsopano tsogolo ndithu likuoneka. Ndi chifukwa chake mwina mwandionapo kangapo ndili m'misonkhano ina imene bwana anditumapo kuti ayi takagwira ntchito pakuti basi ine ndimatumikira m'malo mwawo molinganisana ndi mmene iwowo atitumira. Mwatiuza zimene muzichita ngati udindo kapena kuti ngati ntchito yanu yeniyeni ku office ya president makamaka pa nkhani zokhuza chipembedzo. Ndimati ndifunse kunena kuti mukamakhala kapena mukamatumikira ku office iko komanso kutumikira Malawi kudzera office imeneyi, ni mbali ziti zimene muzikhazikika kwambiri ndi kuchilimika kuti mulumikizitse anthu ndi a president? Zoonadi ndithokoze kwambiri chifukwa cha chimenecho. Gawo lalikulu kwambiri limene Amalawi alimvetsetse ndilonena kuti office imene ndili ndi office ya chipembedzo. Ndiye kuti gawo langa lalikulu kwambiri nkuonetsetsa mbali ya uzimu. Komano mbali ya uzimu ija pamene ndikuionetsetsa ndionetsetse motani. Tizindikire kunena kuti boma lili ndi magawo angapo amene limakhala likugwira ntchito zake. Tiyerekeze mu office ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna, komanso tilinako kuja ku parliament kumene ndikodziyimiranso, tilinakonso kuja kwanzathu azamalamulo ku judiciary. Chabwino magawo ngati amenewo ngati zilipo ntchito zina za chipembedzo abwana akhoza kutituma kuti titumikire kumeneko. Koma chimodzi mwa zinthu zimene ndinafuna kuti Amalawi azimvetsetse mwachangu ndi zakuti pamene a president adandisankha ineyo kumbali yokhudzana ndi chipembedzo nkuti ineyo ndithe kulumikizitsa mbali ya ndale, mbali ya ndale kuti kuonekekonso kumene kuja kunena kuti mdziko muno tiliso ndi anthu amene amachita za chipembedzo. Ndilumikizitsenso mbali ya iwo amene ali kuchita za malonda ndi ntchito zina private sector kumene kuja anthu azindikirenso
kunena kuti kodi mbali yokhudzana ndi chipembedzo ndiyofunikira bwanji, kuonjezerano tsopano aeni ake eni ochita za chipembedzowo kuti tsono magawo ngati amene wawa aoneke kuluzanitsika kwake ndi cholinga chonena kuti pamene president aja kutumikira ifeyo tionetsetsenso kunena kuti mbali zonsezi tikuonetsetsa kuti tikuwapatsa uthenga wokwanira molinganizana ndi chiyembekezo cha Malawi mchipembedzo kumbali ya akuluakulu andale kandi ma MP komanso nduna komanso anzathu amene ali private sector kumbali yokhudzana ndi malonda kani ntchito zina ngati zimene za business ndi zina zoterozo molinganizana tsopano ponyamukira pathu pakhala pa chipembedzopa. Ndinu andale ineyotu chilungamo chake nchoneno sindingakane uneno ndine wandale pokhala mbusa chifukwa tikamakamba za ndale makamaka tikatengera mugawo lonena kuti tuyang'ana za utsogoleri wabwino mbali imeneyo sitingakane kunena kuti mbusa aliyense amene amayimirira pa gome kapena shehe aliyense amene amayimirira pa gome sachita ndale zimene sitichita ife ndi ineyo ngati atumiki a Mulungu ni ndale zokhudza chipani. Ayi ineyo moti isa kongresi ayi ine sine wa kongresi ineyo kumudzi kwathu ndi kuntchewu kumudzi ndi kuntchewu koma ine sine wa kongresi koma ndivomere pano kunena kuti ndakhala ndikuvoterapo dzipani mbuya muzosiyana-siyana kuphatikizapo kongresiyo mavotera ndithu zipani zosiyana-siyana nangasiku amavota molinganizana nkoto kufuna mfundo zimene zitsogolere dziko kuti anthu atumikire moyenera. Tsono chimene ndanenachi ndi moyo umene ndachitirapo kumbaliko ngati munthu koma ndikatengera tsopano molinganizana ndi malumbiro anga ngati mbusa ineyo sine munthu wa chipani sine munthu wa ndale za chipani. Koma kuti mpezeke ku State House sifa cha kongresi kuti ndina kongresi ayi ineyo ndikati ndayimirira nkudzitenga kunena kuti ndikupezeka ku State House chifukwa cha kongresi ndekuti ineyo ku State House kuja pakati pa anthu andale komanso akuluakulu amene ali kumbali ya private sector ntchito yanga ikhale yopanda pache. Kusenza kuti iniyo sindinu wa kongresi ine sine wa kongresi koma mudavoterapo kongresi sitingakane molinganizana ndi mfundo zimene zidalipo zimene zidandikopa ndidaona kuti imene ndiye ndakuvotera ndi kongresi ndi ndavoteradi koma no si pakati panopo sindinu wa kongresi foti ku State House nanga si ku State House tu kumene mutati muone masankhidwe audindo amene ineyo a president adandisankha sadandisankhe kuti ndikhale munthu wandale pamene ndili ku State House kuja chifukwa ineyo ndikamachita kwambiri ndale ku State House kuja chimene chichitike ndekuti a president aja sangandione kufunikira kwake chifukwa anthu andale ali nawo kale. Ineyo ndili kumene kuja kupereka ukazembe wa boma la kumwamba kuti pamene ndili kumene kuja mbali ya chipembedzo uzimu kodi zinthu pamene a president ali ndi masomphenya mu mfundo zawo zikuluzikulu zija 5 pamene akukamba za utsogoleri otumikira wanthu servant leadership pamene a president akukamba za kulimbikitsa umodzi imene ili chani uniting Malawians pamene a president akamba za prospering together titumikire tonse titukuke tonse pamodzi pamene a president akukamba nkhani yokhudzana ndi ending corruption kutesta katangale ndi umbanda pamene a president akamba za rule of law kugonjera chilamulo ineyo tsopano anzathu ma professionals amene ali m'mafield ena ineyonso ngati professional komano oyitanidwa ndi ambuye ndione kuti kodi kumbali ya uzimu kukhulupirika kumene a president amanena kuti ali nako pamaso pa Mulungu ndi anthu kukwaniritsidwa bwanji pamene ine ndikukumbutsa kuti bwana pepani tu paja mudanena kuti mfundo zimene mudziyendera bwana pamene mukutitsogolera mdziko muno ndi izi ndiye ntchito imene ine ndili nayo kuwakumbutsa bwana ndikumalimbikira kumafunsafunsa kuti sindinu wa kongresi chifukwa kuti anthu kunjako ena ali ndi mantha onena kuti kuja tukapita wa kongresi akamwendo nga kongresi ndi ali ku State House mwina amene anthu mudzafikira azikhaso chani akongresi mukhale ndi udani ndi azipani zina maganizo a anthu kunjako ndichifukwa kuti inu sa kongresi pamenepo titengerepo mwayi kutsindika kunena kuti ineyo chachikulu chimene a president a dziko lino andichitira ngati mtumiki wa Mulungu chimene movomerezana ndi iwo pamene amalumikizana ndi sinodi ndi ineyo ngati munthu nkuti tsopano ndasanduka mbusa opanda malire amodereta anga Right Reverend Biswick Nkoma komanso a General Secretary anga abusa akachipapa mmene amanditumiza ni mdalitso pamaso pa president komanso a president mmene amandipatsa ntchito adanizora mwana wanga
inu ndinu mulangizi wanga wachipembedzo, masukani kugwira ntchito pena paliponse mdziko muno kufikira pena paliponse posatengera ndale. Mwina ndingonena pang'ono kuti ena akhoza kudzidzimuka. Ntchito imene ndagwira posachedwa apa masabata amene apitawa ndinakagwira ku Balaka. Ndipo ku Balaka kumene ndakagwira ntchito kwa kankawo kumene imodzi mwa maparishi a mpingo wa chikatolika adakhudzidwa ndi zovuta. Ili mu constituency ya phungu wa ku nyumba ya malamulo oyimira chipani cha DPP wolemekezeka Betha Ndewere. Ndinakagwira ntchito kumeneko motumidwa ndi president. Kutanthauza nena kuti ineyo chisomo chimene chandigwera ndicho chofikira pena paliponse posatengera kuti ndine wa chipani chanji. Ndithu munakambapo zona kuti amodereta anu anakupatsani dalitso nda General Secretary Reverend Vasco Kachipapa, amodereta Reverend Basic Nkoma Peter katumikire mwana wathu mtumiki mzathu. Mutanthauza kunena kuti mwatsanzika bwinobwino ku Synod Nkoma. Ndipo ngati kuli pena ena akudziwa kuti mdali Deputy General Secretary wa Nkoma Synod. Udindo so ukulu kwambiri. Udindo so kuti abuse so ambiri so mwina ufuna kumene. Kwa mwausiya mwapita uko. Yankhalika ifunso na kuti mudatsanzika bwinobwino. Ndinatsanzika bwinobwino. Ndipo nditsindike kunena kuti a president mmene amandisankha udindo umenewu chimene chiyenera kudziwika nchakuti sadangonditola patchire. Adanditola ndithu ndikuchokera mu ndondomeko yokhazikika kuchokera ku CCP Nkoma Synod. Ndipo mmene ndimachoka ndatsanzika kwa atsogoleri anga kwa uzatayi ine ndachitika chisomo ndafotokozera a General Secretary mlembi wa zonse abusa Kachipapa ineyo a president andisankha kuyambira ngakhale poyambirira mmene ndondomeko zimachitika zoti ndipereke CV anandipanga support a General Secretary ndi bungwe lonse lotsogolera Nkoma Synod. Ndipo tsiku lomaliza mmene ndimanena kuti ndapanga resign ngati Deputy General Secretary ndikukumbukira kuti atumiki a Mulungu bungwe lotsogolera CCP Nkoma Synod adandipempherera mwapaderadera kuphatikizaponso abusa wonse a CCP Nkoma Synod amayibusa a CCP Nkoma Synod tini maforamu athu nanena ndithu kundiuza ine ndakazi wanga m'bale wathu mtumiki mzathu tikufunira mdalitso wa Mulungu katiyimire kumeneko ngati kazembe wathu wa CCP Nkoma Synod pamene ukatumikira ndi mipingo yosiyanasiyana Malawi muno. Kotero kuti ineyo panopa ndili mdalitso ndithu ochokera ku mpingo umene ndimatumikirako. Ndi chifukwa chake ngakhale panopa pamene ndikugwira ntchito akhoza kundiyitana ku mpingo uliwonse wa Nkoma Synodinso kundikadyetse mgonero ngakhale umanga ukwati kutanthauza kuti chilongosoko chobusa ku Synod chikadalipo ndithu. Mutero Ndithu mtsogoleri. Deputy General Secretary wa Nkoma Synod kusiya udindo umenewu chifukwa makhala mu office ito. Ndi makhala mu office. Muli office yanu. Yanga ndithu nali ndi ma driver langapo. Andi sizoti so munthu ukhoza kungopita iyayi koma no madzero upita kwa munthu wankulu. Kusiya udindo umenewu kupita kumene kuko ku State House. Kumene kundi kuti kuli bwino kwambiri. Chimene ndikhoza kukamba nkuti kapetanisa kuruwika kuli kwacha uku. Nkhani yaikulu kwambiri imene ndandikopa kuti ndikhoza kupita kukatumikira pamaso pa president ndi dziko lino. Ndidakopeka mtima makamaka ndi mayitanidwe otumikira Malawi. Ndipo chitsanzo changa choyamba ineyo nda president aine yakeyo. Komanso akuluakulu ena. Mutati mufufuze muona kuti pakali panopa a president yaja komanso ngakhale ma advisors ena amene akatumikira pamaso pa president ndi anthu amene ali ndi ntchito zina zikuluzikulu United Nations kuti amalandira ndalama zochuluka. Chimene chidatikopa kwambiri ndi utumiki. Mfundo yoyambira ya president akunena kuti ya servant leadership. Ndi nkhani ya ndalama ngati ingabwere tinguyamika Ambuye. Koma imene ikule kwambiri ni nkhani ya utumikiyo. Komanso osati kudzimva ndi maulemu ndi zina. Mwamwe itidalumbira kale ife ku mpingoku kuti ayisiridzalowa utumiki kapena ukagwira ntchito pena paliponse chifukwa chofuna kupata ulemu kapena chifukwa chofuna kupata chuma. Ndithu tuwa. Masiku ochepa amene muli ku State House simukuchita regret kuti bwera so ndikadakhala ku Nkoma Synod kucha. Pali zina zimene mwina sizingachite kufanana natu molinganizana ndi chiyembekezo cha umunthu. Koma chimodzi zimene chindilimbitsa mtima kwambiri pamene ndikugwira ntchito ku State House pansi pa utsogoleri wa President Dr. Lazarus Makafe Chakwera nda Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima nkuti ineyonso Mulungu adanditsimikizira kuti wandiyitana kuti pakali pano ndigwire ntchito imeneyi. Ndi chilichonse chondizungulira sichondipatsa nkhawa. Koma koposa kuzindikira ndi kudalira Ambuye kuti Ambuye ntchito imene ndichitayi ndi yanu ndipo zina zotsatirazo muchite ndine. Ena atakunena kuti mwana wathu watayika amakhala ndithu mu mpingo mchipembedzo pano akuchita za mdziko akulera. Ndizoona ndalandiraponso ngakhale mawu amene ndikukumbukira mkulino akadandiuzapo kuchokera ku America kuti abasi iwo bale wathu wata chifukwa yamba za dziko. Malangizo ena amene ndalandira
ndondipatsanso chithunzithunzi chonetsa kuti nkhawa kunjako ili kona kasanthu amandidziona ngati mlaliki othenga wabwino ena amangondipeza kuti abusa koma chiwo ndikulalikira kokha musasiye mwaona koma ayi chilungamo chake alimbike mtima tipitirirabe kuntumikira Ambuye ndipo chimenechi ndi chimodzi mwa chimene wa president atichitira kuti tikhoza tsopano kukhala ndi utumiki waukulu poyamba tinali ndi utumiki kukhoma sinodi koma pano tili ndi utumiki dziko lonse. President watangonena kuti yaya Kamwendo mwagwira ntchito bwererani tikepo munthu wina mupita mulowera kuti chondigwiratu mtima ineyo panopa ndilibe chilichonse chimene ngaluze ndipo chimenechi chimodzi mwa zimene zindithandize kuti pamene ndikuwatumikira president ndi Amalawi ndidzichikumbukira ndicho chonena kuti munthu une chimene chandipiritsa ku State House ndikukhala mtumiki wa Mulungu ndiyenera kupitirirabe ndi chimenechi kutatheka kuti chakomera president a dziko lino anena kuti asintha maganizo ine ndibwereranso ku mpingo kumakayika maliro kukamanga maukwati komanso jetsa mgonero nditu mubwereranso ko basi andi monga ndibwere mudali mu office tu kwambiri office ija deputy general secretary zona chifatu deputy general secretary si munthu wamba si munthu wamba ndi mwati akakuponyeni kukapiri sisepi olo mune kuchamama mukakhale kumene koko mukakhala mtumiki iya imsatero timachitatu kulumbirira zinthuzi ndipo even ngakhala abusa amene ali kumudzi sikuti alibe zowayenereza abusa amene ali mtawuni muja sutamachita panga kampeni ndi utumiki umene Ambuye amakhala kuti walola ineyo panopa monga ananenanso a president aini yake kunena kuti gawo lalikulu limene akuchita angakhale panopa ali mu utumiki anandigwira mtima a president tsiku lake nangasi akamakamba ndi akuluakulu achipembedzo ine ndimakhala pomwepo ndi anali ni msonkhano ndi akuluakulu ena ake anandigwira mtima si zonse zimene tikhozonena kunja kuno koma fundo imeneyo ndikhoza kuyitulutsa ndipo ndikhulupirira kuti bwanawo sukuti akhoza kudandaulana naye kwenikweni a president adanena mawana anena kuti pitirizani kundipempherera ine ndimafuna kuti ndidzamwalire ndilibe mtumiki wa Mulungu okhulupirika muntchito angakhale imene ndikugwirayi ndikamaliza ndidzakhalibe ndili mtumiki wa Mulungu ifeyonso ngati ana awo tikuyenda mapazi omwewo ndiye mudzapempherera udindo oyamba umene ine ndili nawo pamaso pa president angakhale kumbali kumene a president kulibe assignment yanga number 1 ineyo ndikakhala mwantchito iliyonse imene ndimachita pamwe wanga nkuonetsetsa kunena kuti ndikamati ndadzuka mtsogoleri wathu wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Magathe Chakwera akhale mpemphero langa a vice president akhale mpemphero langa limodzi ndi mabanja awo nduna zija ndi maziyala Ambuye kumbukirani anduna azofalitsa nkhani Ambuye kumbukirani anduna amaikousi Ambuye kumbukirani anduna akaliati kumbukirani anduna amkaka akamakhala azidziwa kuti kuli intercessor ndithu ndipo akugwira ntchito zina sitingachite kuulula koma timapemphera Ambuye kumbukirani olemekezeka abereka nyama Ambuye kumbukirani olemekezeka achiponda Ambuye kumbukirani olemekezeka akeni kandodo lero Ambuye kuli msonkhano wa parliament umene akutsegula akumbukireni olemekezeka speaker ndi ma deputy awo akumbukireni a chief justice ndiye ntchito imene ineyo a president yoyamba adandipatsa imeneyo kukhala mchipinda mutero ndithu mtsogoleri presidential advisor on religious affairs ndithu zikuyenda bwino kwambiri ndithu simukutukumuka kuti kapena kuti amene kukhala ndi manjenje kuti koma tumune anthu mwene maka kuntenga ngati otayika olephera manjenje amene ndikhoza kukhala nawo oyamba ndi ajonena kuti saizolowere ntchitoyi popeza ndi yayikulu ndi utumiki koma no kumbali okhuza kumuka kuti andatayika ayi anamuzaso ena wake your conscience is very clear osangoti very clear kuti munena chilungamo panopa ndili kuyenda mpulani ya Mulungu andi panopa ndili kuyenda mchisomo cha Mulungu chifukwa ine agogo ena danuza kuti mwana wathu wapita kundale ndi mwatinuyo conscience ili bwino ndithu ayi ndithu mota Malawi amene akutionera komanso timvera adziwe kunena kuti Brian Kamwendo chimene ali kuchita pano chifuniro cha Mulungu chimene ndingangowapempha kuti asandimvere chisoni koma ndipempherere kuti chifuniro cha Mulungu chimene ndili mu program ya Mulungu imene ndili ndiyende monga mmene mwini wake Mulungu afunira tatumikire bwino a president titumikire bwino dziko la Malawi ndimafuna tipite ku break kuti tidzapitirize tikachoka kumene koko kuti tizolenso deep kwambiri pazina ndi zina komanso ntchito yanu ngati ku State House ngati mlangizi wa boma pa nkhani za chipembedzo ndiye tipite ku break tibweranso zikomo iyayi mmenemu ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times lero lino tikucheza ndi mbusa Brian Kamwendo iwo waro ndi mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo ine ndine chikhulupiriro kwathu mukumva Tchutchutchu weniweni wa nkhani zokhudza
abusawa komanso ngati boma komanso ngati mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo. Mukhale pompo pomwe ndikhe ndikubwera mchigawo chachiwiri. Tikulandireni mchigawo chachiwiri chomwenso chili chigawo chomaliza cha programu ine ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino nanena kuti tikucheza ndi mbusa Brian Kamwendo. Iwo watu ndi mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo. Mati nkupempheni kuti mukhale pompo chifukwa tikupitiriza kucheza kwathu. Abusa, tikulandireni chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Nkhani ina imene imavuta pa udindo wanu ndi nkhani imene simufuna kuti atsogoleri azipembedzo zina olo kapena mipingo kumene atsutsane ndi president pa chiganizo chimene president achita. Tiyerekeze mwina president na kuti yayi ndikuchotsa Fareza Sabuside ndikumuchotsa. Ndiye kunja kwa chipembedzo ngona kuti yayi sitikutero ife. Sitikufuna kuchita protest. Ntchito yanu nkumapita nkumakanyengerera kuti yayi vomerezani. Kumatenga azibusa kumene kumapanga parade pitani pakanema kayankhuleni zakuti. Tiyembekeze zimenezi mulamuliro umenewu. Choyamba chimene chinena kuti chimveke bwino ndichonena kuti ngati mukumbukira Daniel angakhale mu nthawi ya ufumu wina wake adakayuzapo ufumu kunena kuti mene take care of us, ufumu wanu wayesedwa ndipo oneka kuti waperewera. Cholinga chimene president adasankhira alangizi osiyanasiyana kuphatikiza pa mlangizi wa zachipembedzo nkuti president aja adasonyeza kudzipereka kumene ali nako pofuna kulandira uphungu umene ndi oona posatengera kuti kodakondwa kapena sakondwa. Cholinga chimene adasankhira udindo umene unchimene chocho ndiye ine saiwale chimenechi ndi chifukwa chake ndiye ndikuafikira president aja koma nontamvetsetsa kodi kunjako amalawi akuti bwanji ndikuapempha bwana ape bani ndimati ndikudandaulireni kunjako kuli izi. Mukumbukireni bwana Kalimira kunena kuti Bible muja muli nkhani ziwiri zimene zimandigwira mtima kwambiri. Pali nkhani ya Natani amene adapita kukauza mfumu Davide molinganizana ndi kulakwa kumene adalakwa. Nde mu Bible momwe muja muli nkhani yokhudzana ndi Yohane Mbatizi amene iyeyo adapitanso pamaso pa mfumu Herod nakafotokoza za kuperewera kwake. Atumiki a Mulungu awiriwa ali ndi kusiyana kwawo. Natani adapita pamaso pa mfumu kukayidandaulira mfumu nifika pa mlingono da haizona munthu amene afunika kuti aphedwe ndi zina zoterezo. Ndiye Natani anati pani mfumu zimene zizili ndinuyo. Pali kudandaulira kwina kumene okhoza kudandaulira motero pamaso pa munthu wamkulu. Mulungu ati munthu wamkulu timdandaulire pani bwana kunjaku kuli motere. Ife ndalangizi zili nda president aja kutenga kapena kusatenga. Vuto mwina likhoza ngokhalapo nthawi iliyonse ofuna ngokhala ngati Yohane Mbatizi. Omango kamba chiri chonse pa nthawi ina yayi mudapanga chigololo mudanyengana ndi mkazi wa mtimwene wanu mwakuti ndiona kuti kuja kusopo yankha basa yankha ni mtima wochita. Ndeni manena kuti tikhoza kukhala nazo zinthu kunjaku komano kumbali okhodzana ndi kaperekedwe tentiperekeni mwanzeru. President athu mwachisomo ndofikirika tenti apatseni mfundo koma zonena kuti tenga azibusa ndi ena kuti ayi ayikire kumbuyo president achakwera si munthu ofunika kuchita soyikiridwa kumbuyo ayi mtsogoleri. Alangizi akuti amene amononga mtsogoleri wa dziko. Amalaya kamamvotera mtsogoleri wa dziko amakhati ali bwinobwino. Koma alangizi ngati inu akuti ndamene amapeza amukhotetsa mtsogoleri kumusokoneza. Simukanamiza president numanamiza zimene zili kunja kumapa uzabodza zinthu kumasokonekera. Chimene chachitika mutsogoleri wa president Dr. Lazarus Magathe Chakwera nda vice president yathu dziko lino asolosima chodabwitsa kwambiri. Alangizive tilipo angapo. Andi chodabwitsa kwambiri alangiza amene ndakakumana nawo kumeneko amene ndikugwira nawo ntchito popeza sindapemphe chilolezo chawo kadachula ngakhale mayina. Ndi anthu amene mdziko lino la Malawi kuchingereza amati ndi anthu amene achita zinthu zamphamvu. They are men that are proven. Kufikira pa mlingo John Living akamagwira ntchito iwenso nkumakhutira kuti ayi awa santhu wamba ayi ndi atumiki a Mulungu amene ali ndi integrity kukhulupirika chilungamo chija chonetsa kuti ayi chogwirika. Ndeti kanena kuti alangizi chabwino kumbuyoku zidachitika amene nakhoza onenera sindikukhulupirira kuti kodi nzona kapena nzotani. Koma bwanji ndibwerekeko mawu Justice Dr. Kachari chair ameki kuti
tangogwira ntchito mwezi umodzi tatipatsani kaeka mpata mutionerere sitidzalira ife kuti Kamwendo ationongera mtsogoleri ayi ndipo tilonjeze pano timothandizidwa ndi Ambuye tiyesetsa kuchita gawo limene tingachita bwino wake wa ife tikakhala kuti tifuna kukhotetsa Mulungu amatiyankhula kudzera mwa mavumbulutso Mzimu Woyera amatitsutsa nthawi yomweyo ndiye bwino tumene ife tili nawo mwasani munthu wamba tasiyana ndi anthu wamba ineyo panopa ndikozodziwa kunena kuti zimene ndikauza president izi ndimene ndikashashalika andi chikumbu mtima nthawi yomweyo Mzimu wa Ambuye anditsutsirapo ine nkomadzoti panopa ndikulimbana ndi Mzimu wa Ambuye nkhani ya matenda kapena kuti kachirombo kambisa matenda a COVID-19 coronavirus mumati nayo bwanji chifukwa m'mipingo mutu anthu akusonkhana ena akusamba m'manja ena zangudutsa kumene ife sitinavale mamaski pano chifukwa distance ili bwino kwambiri koma nomwe na mipingomu iya ndithu muutani ngati atsogoleri ngati mlangizo wa president pa nkhani zokhudza zipembedzo kuti lamulo lokhudza limene boma linapereka lokhudza matenda amenewa kuti tipewe lichilimike mumapangapo chani choyamba nditsindike pano kuti zimene president akhala akunena pa nkhani imeneyi zokhudza mkweneno tiyenera kusamalitsa ndi kuchita zonse zimene mwanena mwandondomeko zimene zifunika zija tiyenera ndithu kuzichita ndi cholinga chonena kuti mtundu wa Malawi utetezeke chifukwa ni mtundu umene uli ndi mphamvu umene ukhoza kugwira ntchito moyenera kuti dziko lathuli lifike pa masomphenya amene atsogoleri athu a president aja akunena ndimafuna ndinene pano monenetsa mawu amene nduna ofalitsa nkhani honorable minister a gospel kazako komanso a chair ndi achiwiri wawo honorable Khumbize Chiponda anduna azaumoyo komanso a chair anzawo Dr. Huka zimene adanena pa msonkhano umene udachitika masabata 3 ndi theka apitawa zikadalipobe kuti ifeyo ngati mpingo mmene amakumana ndi atsogoleri a mipingo tiyenera kusamalitsa kuti tiakonde anthu amene tikuwatsogolera kotero ndimafuna ndinene pano kuti ifeyo ngati mlangizo wa president mbali ya chipembedzo ndikuyesetsa ndipo ndayendapo posachedwa panali kunzuzu kukachita ntchito ngati yomwe ku St Andrews CCP kumene tidagwidwa mtima kuona kuti makhalidwe amtchalichi anthu akukhala bwino komanso ngakhale kumbali yokhudza ndi mamaski aliyense kuvala maski ndikukumbukira ngakhale abusa atembo ku synod ya Livingstone nthena yake ali mtchalichi muja atangoyimirira adaona munthu wina amene adabwera mchechi muja opanda maski adamtulutsa ichichi ndimafuna nditsindike pano kuti ndi zimene tipitirire kuchita posatengera kuti mpingo uli kuti ndipo tadandaulire pano anzathu onse amipingo kuti chilongosoko chimene chitsatidwe ndipo ife tikhale tikuyenda ndipo tidandaulira mipingo yonse imene sikuchita moyenerera kuti itero ndipo imene ikunyalanyaza tipitira kwa makolo wawo mother bodies kuti achonde takaona ni bwino certificate ya mpingo wakuti kodi machitidwe amene wangoyenerera sakuthandizira atu amenewa kupititsa chitukuko cha dziko lino afuna kutiphera wanthu ndithu nditwa ndiye palibe zongokhala chete iyayi si ndiye cholinga chimene a president akufuna chimenechi cholinga chake nkuti pamene tikukamba zokuti titukuke pamodzi kutukuka pamodzipo pafunika tisanje ndondomeko zina zimene zikhoza kutithandiza kuti dziko lipite patsogolo kuphatikizirapo angakhale kuchita zimene tiyenera kuchita Bible limanena 1 Korinto 14:40 chilichonse chichitike mwachilongosoko ndi moyenera likutero Bible likutero ndithu dziko kuti liyende ndimafuna kuti pakhale mgwirizano unity pa Chingerezi Livingstone Synod, Nkhoma Synod, Blantyre Synod, Roman Catholic anzathu achiislamu tonse tikhale pamodzi udindo wanulo uchita chani kuti mipingo ikhale yogwirizana asilamu ndi akhristu akhale yogwirizana mupangapo chani Malawi muno kumbali ya chipembedzo pa 17.5 million pacha 98% ndi anthu amene amapemphera mipingo ndi zipembedzo zosiyanasiyana chimene ayenera kumvetsetsa anthu zathu achipembedzo nkunena kuti akamaphunzira zokhudzana ndi chiphunzitso cha mipingo kapena chipembedzo aliyense amene anapanga study theology kandi ku Chisilamu kandi ku Chikhristu kandi kuti mumakhala mawu amene muchamati cooperation and unity kugwirizana ndi kumvana sizikutanthauza kunena kuti anzathu achisilamu anzathu achikhristu anzathu achipembedzo cha chibahai afanane mchiphunzitso iyayi sangafanane
ndi chifukwa chake mipingo ili yosiyana-siyana amayitchula mu theology kuti magisterium zinthu zimene anzathu samamvetsa mmene amanena kuti ayi kuje ni kubalaka kwabedwa Ambuye Yesu chimene samamvetsa chimene ndi chiphunzitso cha chikatolika chimaphunzitsa chiyani chiphunzitso cha chipente kuna kuti munthu odalitsika ndi obatizika loyankhula malilime si zinthu zimene asisepi Anglikana angagwirizane koma akhoza kugwirizana ngati abale mwa Ambuye Mulungu mmodzi nachitira zinthu pamodzi ndiye nkhani yayikulu kuti pamenepo chipembedzo chilichonse chimaphunzitsa umodzi mgwirizano komanso kulolerana chimene tikulimbikitsa pano mu boma ili latonseli ndi mgwirizano kuyendera pamodzi umodzi wa Malawi komanso umodzi wa atumiki a Mulungu umodzi wa anthu opembedza ala kapena Mulungu amene timampembedza wakumwamba ndeni matimo ndiyankhe ofesi yanu idzingo yankhula kapena mudzipita nkukalumikizitsa anthuwa kuwakumbutsa kuti tigwirizane tikhala Malawi mudzitani makamaka chimene tipangetu ndichionetsetsa kunena kuti tikhale ndi nthawi zabwino zolimbikitsa umodzi umenewo Asilamu, Akhristu, Abahai, amboni za Yehova, Marasi ndi zipembedzo zonse zimene zilipo muno akhale molumikizana mogwirizana ndipo tikhala tikuyenda kuphunzitsa kulimbikitsa zinthu ngati zimenezi pogwiritsa ntchito mabungwe athu amene tinawo mdziko muno osiyana-siyana kuphatikizapo pake mutero komanso ngakhale unduna uja waolemekezeka Antambo unduna woyang'ana za National Unity tigwira nawonso ntchito komanso mabungwe onse amene amayang'ana nkhani za peace justice and reconciliation moti ifeyo ni mbali imodzi ya ntchito imeneyoyo kuti tichite nawo zimenezi ndithudi inu ndinu Khristu mbusa wa sisevi koma sinodi yes Achisilamu akakupangana approach Marasta akakupangana approach kapena zipembedzo zina angapanga approach kukupezani inuyo nkumati yayi tikamba nawo tithandizika kapena zinthu ziyenda bwino nzotheka ngati kuli wena amene ndigwire nawo ntchito kwambiri ndakuluakulu amene mwane nawo chifukwa pakali pano ine ndili ngati mujama niloti dokotala wopanda malire ndena anenso ndasanduka mbusa wopanda malire Marasi andipalitu zipembedzo zina zimene inuyo mtsogoleri mwina mwakesi munazimvepo m'Malawi muno konseko ndifikako m'malo mwa president komanso ineyo ndi nda deputy yanga chimene anthu adziwa Malawi nchonena kuti asangoganiza kuti deputy yanga aja amene ndi achiwiri kwa ine mu ofesi yathu popeza ndi achisilamu ndiye waja na madzichita za chisilamu ayi amene aja adzibweranso ku Chikhristu adzipitanso ku Bahai ine ndidzipita ku Mamu ndidzipita ineyo ku Kadiria kukakhala nawo pa misonkhano ya Idi ndi zina zoterozo ndithudi palibe kukondera iyayi kwa chiyani tifuso lupita kukondera ndi akadanena kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha mulangizi wake pa nkhani za Chikhristu koma sadanene choncho adanena kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha mulangizi pa nkhani za chipembedzo mbusa Brian Kamwendo ndipo aja anzanga achiwiri a Sheikh Abbas sana asankhe ngati oyimira za chisilamu ayi adasankha ngati wachiwiri kwa mulangizi wa president pa nkhani za chipembedzo ndefeyo mutu mwathumu chikhazikike chimenecho moti nchifaka moderera anga mfotokozi malamulo asisepi ngoma sinodi kuti chilongoso kwenu ku ngoma sinodi antsogoleri musaphweketse cheni pakalanka pakana dandiuza kuti ayi mwana wathu olo tikakakuona uli kusukuti tikakakuona uli kukadiria tikakakuona uli nawo ku chipembedzo cha Bahai sitikadandaula fatidziwa ukutumikira dziko ayi sandidula ine pano pasandidula masakramenti nzija nawobe nditodi mtsogoleri tathokoza kwambiri mbusa Brian Kamwendo mbusa umene taulongose munayamba liti ineyo tikutumikira Ambuye ndamba pakanthawi koma nthawi imene ndimangotumikira ngati mulaliki mafellowship ndi mwinamwinamo koma noza ubusa wa chilongosoko cha sisepi nkhoma synod ndiye ndi zaka 16 zapitazo pamene nditachoka ku African Bible College imene ndaphunzira nditatenga degree ya Biblical Studies ndi Communication kenako ngogwira ntchito pang'ono miyezi itatu ku Transworld Radio kenako uyo Ambuye ngundiyitana kalwano ubusa ndiye ndapita ku Nkhoma kukamba maphunziro kodi akati mbusa amaseka bwanji akati mbusa amadya bwanji akati mbusa amayenda bwanji manyamuliro a Baibulo nanga kuti olonkhani zakoma kwambiri ukhozotsirirapo ndemangaziri ndi ndakachita chilongosoko moti ine singaendere ngati mene mungaendere inu yoto akalimira ngakhale zaka zathu zikozomayandikirana ine ndi chilongosoko chapadera cha mayendedwe ndi chilongosoko chapadera cha masekedwe ndi ndakaphunzira zimenezozo ndiyeno zimenezo ndaphunzira choka pajapo sinodi idandikomera mtima ndiye nditumiza kumchenkhula kwa chibwezo pa mtengo akachere pa 8 August pamene ndadzozedwa ubusa ineyo mwakusanjikidwa manja ndi sisepi nkoma sinodi
zaka 16 zapitazo basi kenako ndimatumikira mipingo osiyanasiyana ndatumikira ku Mchenkhulako ndatumikirapo ku Msozi kwa Achadza ndatumikirapo pa boma la Kasungu kenako ndakhalapo mphunzitsi wa abusa sinodira ndikomera mtima ndaphunzitsa ku skulu ya ubusa kenako ndimene sinodima ndituma ntchito zina kukhala mlembi wa zonse wachiwiri deputy general secretary ndiye ubusa wanga ndimene wayendera ndiye pachimati ubusa sunathe ayi ukanalipobe moti ne chimene ndingakonde kwambiri kwapempha Malawi mwayi umene andipatsa achakwera kuti ine nditumikire bwanachi anthu asamanditchule nawo kuti olemekezeka ine solemekezeka anthu azinditchula kuti abusa ndiye pamene ofesi yanga ilemerera nangasudi ndo ulungu wakulunditwa advisor of president ito sinthu wamba ndikatuluka kwinaku ndi anthu ena amanditchula olemekezeka iyayi olemekezeka ndi nduna ndi ma MP achi ine asanditchule nawo olemekezeka ine azinditchula kuti abusa ndi cholinga choti ndidzichimva ndithu kuti ndiye mulangizi koma sachipembedzo pagome kuti muzipita pagome osati ndidzipita ndikumachita zimenezi postidwa pa ndimakalalikira pena ndimalalikira uthenga wabwino umene mutu wake ndimanena kuti kodi inu ndinu chifanizo cha mtundu wanji Genesis 1 ndi 26 pamenepo basi lalikira za Yesu kaka simuiwala kuiwala imene inde ntchito imene ineto achakwera andikomera mtima kwambiri kundipatsa ntchito yoti ndizingolalikira pena palipo sepo ndiyesanja langa bwana amayidziwo mu kutsogoloko sitidzamva kuti mbusa Brian Kamwendo walowera chipani walowatale kufuna kukhala kuti ayi ndithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo pachamati kunchewu sentro moti kwanu kaphungu ali kwali mantha kuti mkulu ameneyo mwina kutsogoloko tidzapikisana ndi kwina kumundo amene timalima umalingunda sizidzatheka ayi ndithu kayesero kamene kunthena akadabwerapo komano ayi tinafunsa ambuye adanena kuti ifeyo nkhani yakulu kwambiri ichitika pamenepo komanso mwina nkhani ina kuti kudandaulira kuti ayi bwanji tidagwira ntchito zina komano ntchito iliyonse imene ndikozo fine kupatula kuti ndi master's degree ya theology ndiso ni master's degree ya business management imene kozo ndilola kuti ndichiteko zinazo komano ndikumadandaula kwambiri ibe maso pa ambuye molinganiza ndi mayitanidwe anga kuti kulikonse kumene ndingapite uzitsogola ndi ubusawo ubusa ndokhe number 1 zinazo zibere pambuyo presidential advisor on religious affairs Reverend Brian Kamwendo kunjako anthu ayembekeza chani kwa inu chifukwa kuti ndo bango yamba kumene zoona anthu ayi ndi high expectations kuti titsate bwanji kapena tithandizika bwanji chiyembezo cha anthu chikhecho chani kwa inu gawo lalikulu kwambiri limene anthu akhale nalo likhale lakuti ineyo ndikhale ngati ulalo uonetsetsa kuti masomphenya a president amene anthu ambiri awakonda chifukwa chake adawavotera nkhani yokhudza ndi servant leadership nkhani yokhudzana ndi Amalawi kukhala amodzi msati imene anthu adavote imene tidavote pese mali mudavotera MCP tsono zimene zisitiulula kaya zimene zisitiulula koma fundo zogwira mtima za mtsogoleri wa dziko lino super high five zimene Amalawi adavotera nafuna ndithu kuti zimeneja zikhazikike ndi zimene ineyo ndionetsetse kuti kumbaliso ya uzimu tilimbikitse pamaso pa president paja kwa dandaulira bwanacho bwana pepani pachatu izi zimene Amalawi adalingalira pokuyikani pa mpandopo kodi banja chonde bwanji zitamapirira bezimachitika ndidzakhala okondwa kukhala mlangizi wa president amene ndisangokhala munthu chabe basi ongokhala ngati kuti ndiuchita nawo zina koma okumbutsa president malonjezano amene wadapereka kwa Malawi chapasipasi ndithu ngati mnyamata wawo ndithu mtsogoleri komano simuchita matukutuku kumeneko ndafunsa dala chifukwa ena munthu akakati wasankhidwa choncho basi kumakhala matukutuku kuma office kuti amene wabwanji sizikutero tinali ndi msonkhano ku State House tsiku lina director general athu bwana Prince Kaponda Mgaga akuti anyamata inu pepani ife kuti panopaza ngochiti kuti sidavala ID ineyo ndine ogwira ntchito State House pakali pano ndikavala ID imene yoyo nzovuta kuti ngakhale wena mwina akhoza kungodigwira mwachisawawa ndi anatikumbutsa mawu atonde tikhale natumiki komanso mtsogoleri muja amachitira bwana achakwera muja ndi ndani amene akuzoyerekeza president wathu wodzichepetsa tsono iweyo basi ufuna kukhala kabwana choncho anthu adzichita kuoneratu kuti awatu ndi amba zina ndi ayi tisatero ayi koma ukonona umene kumeneko kumtsogoleri lisakubisireni masuta amene wawa abwino siwamba akuna kumkudzodza chabe chisomo mawu omaliza kupusa mawu omaliza ku mtundu wa Malawi nakutitsatira mawu omaliza mawu omaliza amene ndingapempha Malawi
mofulumira kwambiri ndionena kuti masomphenya amene apereka president aja akuchita kuonekeratu kuti ngati atatatsatidwa dziko lathu likhoza kupita chitsogolo mwa msanga, komano chimene chikufunika nkuti tigwirane nawo manja. Chachiwiri, tiyeni apempherera president ndi atsogoleri athu onse mbali zonse za boma kapena ma private sector, komanso ndadandaulire iwo amene amakhala pa mawondo kuti chonde tisachoke, ndipo ngati pemphero lathu linali patinala ulendo uno chonde lifike pa base motero. Iyayi tiyamikire kwambiri abusa Brian Kamwendo amene muli mulangizi wa president pa nkhani zokhudza zipembedzo, chifukwa mnativomereza kunena kuti ticheze komanso anthu amve Tchutchutchu weniweni wa ntchito yanu chomwenu muli zomwe zimamveka zokhudza za inu komanso zambiri zimene ndithu zikomere dziko tikuti zikomo kwambiri. Zikomo. Mmenemu ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino timacheza ndi mbusa Brian Kamwendo, iwo watu ndi mlangizi wa president pa nkhani zokhudza chipembedzo, ndipo ine ndi chikhulupiriro kucheza kwathu kwa lero mwadziwa Tchutchutchu weniweni wa ntchito yawo komanso zenizeni zokhudza iwo ngati munthu komanso zokhudza ndale zimene zimamveka. Ni nchikhulupiriro kuti mwamva Tchutchutchu weniweni ndipo umoyo wanu suli chimodzimodzi. Dzina langa ndine Samu Kalimira, ndipemphe kuti tsiku lina mudzakhale pompo chifukwa tidzakhala mwina tili kwanuko kucheza mu programu ya Tchutchutchu. Mwakoma nonse.